Sakwal gila. Yung flat men. Kung nasaan na? Nasaan kita? Minaslit yung man. Kung nasaan dia business na? Examine ng mga nyo, wakon sino market yung sila. Sot sila? Yung market na tri, fresh sorti. Faites suite. Quand je fais mieux. Monsieur, qu'est-ce que vous faites ça? $25. $5. Hey! Un côté, On a deux côtés. Mais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, $6. $6. Ou pas plus de Bucket clear. Só champuie.